Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya mau beres spring ya. Ini saya ambil yang paling pendek nih. Ini mau saya pencelas buat obat batuk ya. Ini anak saya lagi batuk. Kamu lagi batuk ya? Lagi batuk? Ntar minum ini ya. Minum ini ntar ya. Nah, ini pencelas dulu ya guys ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Ini ya. Pencelas ya. Nanti ditadangin pakai plastik. Saya ikat dulu ya pakai plastik ya. Ini ya guys ya. Ini ditadangin plastik ini. Ditunggu sambil ngopi dulu ya. Oke guys. Ini ya. Ini udah keluar airnya ya. Ini baru 1 jam ini ya. Ntar ini diminum ya. Ntar ini buat batuk anak saya ya. Masih menetes tuh ya. Masih netes ya guys. Tapi ini udahlah. Ini aja udah cukup. Kenapa? Ini air buat diminum. Minum dede ya. Iya pak. Taruh. Taruh ya guys. Diam. Jadi segini ya guys. Ini bismillah. Langsung diminum ya. Gimana rasanya? Enak? Ya, habisin.